délice de la fumée, de l'amande, délice de la barque, délice du marronnier, délice de la vitre, de l'angle mort, délice de la fumée de l'amande, délice de la barque, du marronnier, de la vitre, délice de l'éternité, délice de courir, de fleurs doubles, d'empreintes, délice, délice de s'étendre, délice à l'étouffer, délice de s'étendre, s'étendre. Years after the death of my friend and friend of the group Oulipo, Georges Perec, we decided to commemorate the 20th anniversary by asking people to go in different places in Paris on the same day to think about Georges Perec, and we choose the places he had spoken about. And I choose to invite people to come to the street called Rue Georges Perec. And it's a wonderful street because there are no numbers in that street. You cannot write to anyone Rue Georges Perec. The letters do not reach anyone there. People write to people in Rue Georges Perec and they get back the letter, and the post office says inconnu à cette adresse. So it can go into your collection. So we spent 1 hour silence in the Rue Georges Perec because the only inhabitants of the Rue Georges Perec are cats, and Georges loved cats. And during that hour, I wrote a poem called Rue Georges Perec. Rue Georges Perec, pente, escalier, sans numéro, quelques maisons. Un août en pluie au bas d'un jardin, j'ai la chance d'y voir pleurer les fleurs de la passion. On pense province tranquille, villa, lila, les sons hésitants d'un quartier sans circulation, presque. Ce samedi de février, je lance, sous 3600 secondes de silence, un moteur à syllabes de méditation. Mieux que les grises pierres tombales, et mieux que casier nombré de faux colombiers, au père Lachaise, ce lieu convient. Un geste honorable et municipal à la fois, ce fut de faire à notre ami le don nominal et précieux d'une rue accordée au temps inépuisable.